Thaina mamangayda matik mathawna leiba mongyamba kauba mahaki oi thangba leima phambal phamdengliba sabombi kaubi amaga yamna ingna tapna maitai lebaki ningthau oiduna palamme praja pumnamak ningthau asibu ikai khumnarame maitai ningthau asigi maisau haiduna akhang ahi kayamarum leibaki aphapatta tananabagidamak ningthau singgi haktakta leiramme makhoi singsigi marakta khwaidagi khang haiba dharma karma khangba maisau miyam pumbana ipu apoi masa haina khangnaba amasu leiramme mahaksi leipaksi kari thuklagadage haibana singba yamna kupna khangi ningthongna ipu haiduna ikai khumnaba utuna matam supada maisau sigi wa lauramme ningthongna khangdaba kaya tathok tasin taunaramme matam asi lai oiba khoyum ibudok pakhang bagi thaujalna maitai lebaksi ingna sikna nungaina panjaramme laigi lebak oiriba kanglai pakni haujikna miram masana manipur kaubirambani awang nungsup maikairomda khagi leipak haujikna sina haina khangnariba lebak asida pianguna ningthau oiduna palamme matamsi khagi leipaksi maitai ningthau ngamduna maitai ningthauda sahigi oina loipot kahalamme khagi ningthongnasu sahigi kaidana loipot karaklamme khagi leibakta piangu kauba ningthausina palingai matamda lakna phana ngamdaba yamna tamthiba moidana kauba sahinga hingsaba amakhak leiramme khagi singbu nongmagi pha phaduna mahaki masinjak oiramme pau pumnamak tarabasu khagi ningthau pianguna moidana hingsabagi mathakta karigumba amatta tauba ngamde maramdi ningthau piangugi akan athaupa manai kayana moidana ga lamba taunabada phaduna hatnaba thauranglubada moidana na maithiba piduna hatpatuppa kayamarumni asumna moidana kauba hingsabasina khagi leibakta maning tongna leirammi mapuroiba leirabi nupi kayama angang kayama nupa naha ahal kayamasu phaduna asum sarakpa asina khagi leipaksi kappagi miniltana pumnil nilammi matamasida nongmagi numit amadani leibaki phamnaiba pumnamag kaukhatlaga wa khannarammi warip amata oina lepnarammi moidana si themlaga maitai leibak lai leipak ni hainariba leibak aduda thakrasi maitai leibaki oiriba ningthau asidi laigi masani hainai aduna moidana bu maphamduda chatkhrabadi maitai ningthau mongyambana hachakhragani laigi nongdam yenglasi lepnarammi pumnamak yanarabada piangu ningthongna manai tharaga moidana bu kaholamme moidana ningthong mamangda usittana leplamme ningthongna moidana bu yenglaga he moidana nahakna pamjaba mi hatuna sabasi mafamsidagi ngasidagi di toklo ningthau aina nangi mi saningba khudingmak watana leiba mafam amakhak hairage nahak mafamduda naning tauna leiruro asumna hairabada moidana harauna yaramme hingsaba moidana na kadaino hairo hairaklavada ningthongna asumna hairamme aina leiriba leipak asigi kha nongpok pangbada adumak chatlo loibi singlon mapanna question ba maitai leibak kauba kangleipak haina su khangnaba wata padaba lamdam amakhak soidana leiramni maduda nahak naning tawjaruro hairammi moidana kangleipak tamna lakhi maitai ningthau mongyambana khagi ningthogi maphamdagi hingsaba laklagani pau tarabada mahaki athoiba maisau apoi masaga wa tanarammi ningthongna maisau phamnaibabu yenglaga ipu handak khagi leipaktagi lakadawriba moidana kauba hingsabase asambo oiridawri mahak matik mathangna leiba hingsabani pumnamak tarabada apoi masana kanglei ningthau thauna phabo khagi hingsaba manabu kari tawjaba ngamdawribano magumbadi hairunu moidana tara laklabasu ining thogi tuhau tubom na masokpa ngamloye asumna hainaringai hingsabadu konung manungda nganglaga sangsilaklammi maitai ningthongna masa wang sauraba mapambomna laphu pungkaknaba manba khongi phaiganna sangbi laphu muk sauba khubom yengi wataba marengzum pak sauna phalaba masammana isang makhwangda saunoi karioi manba samtu manba machet ama yeladana masinban tasaw maya isaw sauradana onthokpa taibang miga iman manadaba yengbada akibagi saktam oiraba angang singnadi hek yengbada kapkadaba saktam
ama leplibadu urammi. Ningthongna hai, tamba nahakpu kanano. Moidana na khonjel thokna hairammi. Hai, maitai ningthau, aise, khagi leibaki moidana haibaduni. Nangbu aigi ming tajudibara. Asumna hairaga noklammi, aduga makha taraklammi. Aina tauba ngamdaba laite. Nahaki nafamda aigi apamba, nangi phanenaba takpige. Tajau, maitai ningthau, nangna numit khudingi, aigi sinjak oinanaba, moidana ingonda mi tara, asa athak yauraga piba. Ngamdragana, ningthau nafam thadoklaga, mafam sidagi nathwai hingnaba chanja hauro. Aidi mafam sida laiki haidana laklabani. Asumna haiduna amuk hauna noklammi. Maitai ningthongna thogalon yaudraba moidanagi wahai tarubada asauba pumnamak phajilaga. He tauba ngamba, minamba hingsaba moidana haiba, khagi masanang, maitai ningthau aigi, ifamda lakpani. Ngasigidi nang nungaina pothajaruro, aduga masimadi khanguhe, maitai ningthau ai ama leina, aigi miyambu, nangi nasinjak ohenba haibadudi, namangda phawba khaluganu. Nangbu kiraga, nathwai hingjanaba chenkro haibadudi. Nangdum nathwai mangba pamuragadi, hayeng chachakhrage haijahau. Nangna ay isamakka lantengnaba pamlabadi, hayeng se sang yengnarasi. Tajawdo moidana, mayoknaba lantengda nangna aibu ngamle aibu hachaw. Ay na ngamlagana nangbu hatke. Asumna ningthongna hairammi, hingsaba moidana du hauna noklammi, konunggi sana sangay pumnamak, pumnin nilli, ha noktuna, karimnana moidana na hairaki. Pare, ningthau, nang na i chuplaga, pena sathoklage. Aduga aina ningthau oiraga, saningbata sarage. Ngasigidi, nangna haiba yabirage. Aiga nangga lantengnagadoriba mafamdubu, kadaidano. Asumna hairammi, ningthongna sanathonggi nitaipa chithekta thoklao. Aduga nonghek nganbaga, ay mafamduda thoklakani. Nasagi kulay matiksana pujarao. Asumna ningthongna hairammi, moidana su yarammi. Soinaba yade ko, ay satpirage. Ay nungaina ining tongna saba panglagani. Ha haiduna. Moidana adu tung lauba khongthangga loinana adumak thokre. Apoy masamay sawna maitai ningthong mangyambada hangatcharammi. Iningthau moidana hingsabasi asamba natiye. Samna hatpa yaroi dauri. Phare iningthaugi yawa korok thakta kahaide. Malem laida tahaide. Ibudau pakangbagi masuni. Ibudau pakangbagi khubamda ira thongni pangjana. Ibudau thogalasi. Asum hainaduna kanglagi mayramlen nungpok thangbada ahingda ingna laisol tinson tauraga ibudau pakangbada thongnijarami. Ibudau pakangbana penbiraduna matik mayai leiraba thang amaga ta amaga pibirakle. Madu urabada ningthau mabudau pakangba khurumduna thang ten laurami. Nong hek nganbagi poram yathokre. Mathangi numit nong ngalaklabada ningthau mangyamba sapi lanpi sesille. Mabudau pakangbabu Tawgal chetna thago nare. Maisaw ipu nasu may paksarake watay nare. Nitaypa chithekta hanana thaurang tauraga leiramlaba moidana hingsabana thangta gi akiba amatta yaudana masada thangta amatta paidana maitai ningthaubu thorakpa ngairammi. Maitai ningthau hek tholakpa ubagadi prap chansilaklammi. Hai singlaba maitai ningthongni sarit khongthang khanglaba maitai ningthauda hingsabana karisu tauba ngamdre. Maitai ningthongna yamna laina moidana hingsababu laksilaklammi. Upay letraba moidana hingsabadu ngarang ngangba hengalakle. Drang maikai khangdana pangsong chonglammi. Maitai ningthau chapkhairage aroiba thongna phudorakle. Tanja khanglaba maitai ningthongna thongna marik amata handana chap chana pairiba ta langlaklammi. Manghaidraba tana moidana gi mathabak mata phabaduda chup hek lauba makhai Paureng lenglammi. Matik mayay leiraba tana palabaduda moidana hingsaba wakal choirakle. Maikai salay khangdana question chele. Upay leitrabada tagi huna saklaba masadu mathwai thangamda koiraw lauraga ak haiba khonjel galoinena thangiba khongthangdi cheli khudingi taptharaklammi. Maitai ningthau mangyambana chansilaktuna moidana gi marubop wagum sauraba mangaksamda thangna amuktang kakthatli. Ibudaugi mingkhaigi minglenbu maikai tara sinkre miyam pumnamak angakpa amagi matawni haiduna kumhay yengnarami.
ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯃꯣꯏꯗꯥꯅꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯀꯣꯟꯗ ꯀꯣꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯤꯌꯥꯡꯒꯨ ꯃꯣꯏꯗꯥꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯗ ꯇꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯤꯌꯥꯡꯒꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯀꯥꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟ ꯆꯥꯟ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯤꯒ ꯂꯥꯏꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯪꯅꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯪꯅꯨ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯍꯟꯒꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯤꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖ 10 ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯥ ꯐꯕꯗꯨꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯋꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧꯕꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯎꯃꯪꯅꯤ, ꯁꯥ ꯉꯥ ꯄꯤꯛꯊꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯕꯨ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯁꯑꯣꯝ ꯌꯣꯡ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯪꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯄꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯖꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯆꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯃꯥꯅꯆꯥ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯍꯥꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯂꯥꯡꯒꯣꯟꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗ ꯎꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯦ ꯀꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯁꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯆꯥꯟꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯆꯥꯟꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯨꯖꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯨꯔꯒ ꯐꯤꯖꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯏꯔꯦꯟꯆꯥꯟꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨ ꯃꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ, ꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯥꯎꯔꯪꯅꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ
umangkon sanglenduda chenkhattuna koyeng yengi masabu toina kaujaramme adubu khumba kauba laisilaktraba aduda kaptuna khanglamme asumna haurangnu maisak khanglaga lelamme kha nongpok maram maikeida awa leipak kauba ningthau panba ngamdaba leibak amakhak leiramme ningthau leitabadagi leibakki phamnaiba singna ngak seliba leibakni nongmagi numit amadani leibakki amaiba amaibigi laiphau tawduna ningthau hapnaba thaurang tawrammi laigi mapaungna awa leibakki samu yaisasi thadoktuna chalhankhre aduga samu asina purakpa nupa adu ningthau hapu haina hairammi samu asina purakpa nupa aduna awa leibaksigi ningthau oirabadi ningthau panba ngamgani afaba nungaiba leibak ama haibadu oidoribani asumna laigi mapaungna hairammi awa leibakki layoiraba samu yaisabu ira thongni pangduna thadoraklammi samu athoibana asum lakpana loibi singsang pa turel kaya marum landuna asum lakpasida angangna leiriba umang adomda laklammi samu asina umangda chatpham khangdana kangaunana phamlaga leiriba angang sanayaren chanbu manatona kotlaga mareng banda thongatkhre sanayaren chansu sanga kaisinga samu singa loineraga adum leirakpana karisuna sungdana nungaina samugi mareng banda tonglaga samuna pubo maikaida adumak chatkhre awamiyam pumnamak samuna nupamasa ama purakle ningthau panba leibak haibadu oiragani haiduna ngamkhai leitana harau nungainarammi awa leibakki phamnaiba singna sanayaren chanbu ningthaugi ningthijaba pijol hongbiduna ningthau oina oihallammi awa leibak ningthau panba ngamlabada yaifaba haibadu oikhre asomdadi kamdauri haurangnu masanupa kaina khibadagi pirang nongmata kangdana leirakpa sida sada thaktabana masaruk oiraklabada nongmagi numitta kaplaga ngaihaktang khanghodana tumlingai matamda pakhangba laktuna haurangnubu haudoklammi haurangnu mitkap tholakpa matamda masabi pakhangba leplaga leirambaduda haurangnu nong khongbagumna kaplammi masabi pakhangbada yenglaga mapari mangkhibagi wari tamjarammi pakhangbana masanaubu yenglaga hairakki isanau nahaki nasa paridu mangba natte na paridu haujik awagi ningthau oire nasana ningthau oirabani isanau nangdi ningthau pokpi mama oirabani phambal langlagadabani hairammi masabigi mawahi taruvada haurangnu khoirom momon tawjai masabu aningbana ngaujarammi pakhangbana hairammi isanau haujikti nasanupagi manak tamna ai thinbiramlage masabi na hairabada haurangnu yajarammi pakhangbana phare isanau namit ushilo aina namit pangu haidiba makhai pangpharoi takpirabada haurangnu mamit ushilli pakhangbana isanau namit pango nasagi manak yaure nasa leire hairabada haurangnu pakhangbaga loinena awa konungda masagi manakta leiramle kana amatana sanayaren changi mama mapa lai khanglamde sanayaren channa mama mapa bu kurumjaramme singu layoiba pakhangbana ipari sanayaren chan nahak ipagi yathang matung inna awa haiba leibaksi ngaktuna amadi namagi sebabu ningthina tawduna nungaina palhoro ipadi thodang yamido aduna chatlage haiduna pakhangba chatkhre masigi matungda leibak miyamda sanayaren channa aigi ima apokpini haiduna masak taktuna ningthau pokpi apokpi leima phambal phamanduna mama haurangnubu awa konungda pusille haurangnu awa maisa maisak matam supada lelakpadu ningthau pokpi phambal phangduna punsi nungsangna pankhi haujik amuk taminarasi manipuri phungawari lairabagi lai mamangaida yamna tanba suringdaba nupa ahawbadi yamna saningba atanba ama leiramme mama mapa oibana nongmagi numitta hairamme ibungo nahakpu yumgi thabak inkhang khara sujin nomjinba khara yaukshillu na pangal pharaba isagi mateng yaurabadi aikoi pumnamak nungaigadawribani asumna hairamme adubu atanba masanupatudi manada haplamde matam supada nongmatasu yot paiduna yana khagi napi maka ama phauba phalamde makhong makhutta leikhom taikhini haiduna awaba thabakni kanati haiduna suramde ahal oiraklaba mama mapa anina masabu lemthak thakpa matarammi
Matam supada lemja saba haibadu oirammi. Mangonda gi mateng mapa mamana karigumba kanaba amatta phanglamde. Nongmagi numit amadati ahal osilaklaba mapa mama anidu masa atanbagi wa khannarammi. Aikhoi anisu yamna kana thabak subasu ngamsilaktre. Aduna isase aikhoi na sum thaktuna leiba ngamsilakloi. Isasi kari kamdauna thabak suhan gadage khannarammi. Thabak suhan naba khanbada awaba ama oirammi. Mamana mapata hairammi. Mapa ibungo isasi thabak suhan naba pambai oiba yaba ama leire. Mapana karino hayu khanasi hairabada mamana nasanupase nupi amaga luhongbirasi. Luhonglabadi suning nomning bagi wakal lakpa yai. Soidanamak suragani sudabasu yaroi. Mapana phare adu iba taragadi mau hainarugi haiduna thangnaba khuldagi masak matau phajakhrabi amabu mamau oijage hairammi. Nupiduki ahal lamanasu yabiraktuna luhongbirammi. Thabak surakhadra khaluba atanba masadu hena tansilakpagum tawraklammi. Matamnadi asum yadabana atanbagi masa ani sujilakle. Ahal oiraba mama mapa adudi sura nomlaga sarambadagi ngamsilaktraba aduda leijaba long machet yolaga saba haurammi. Lairaba imung ama haibadu sapchana osilakle. Mama mapa anidusu leita laira wakhalne atanba masagi masu mamausingi wakhalna laiman oiraga taibangpan thadoklaga chatkre. Thangnaba kairoi lekagi masung mamanaba mathaki ahalsingna nangbu kharasu nomsillu takpirammi. Adubu mahakna yaramde. Saba thakpagi maning thungjilaktaba masasingi ningaida awaba oiraba mahing thanna karaba magi nupina mapuroibada nongmadi saungna hairammi. Nupa nahakpu karino paisa thokpa thabak amatta tauba haitabra. Lau khara leiramba ikhol kharasu yonthokraba. Haujikti karisu yoningai lesilaktre. Nasasingi saba setpa maning thungdabagi ningai tauba khotpa mayamsibu taba ngamlibra. Aibu yonthokke haibiribra. Ai phauba yonthok ninglamgadaba male. Asumna saiba ngangba asida khanaba haurakki. Atanba nupadu makok khotuna tawpham khangdana mahaki nupigi asumba wangangduda ikairatuna sajai ama pairaga konthong wangmata thoraklammi. Asum lakpana tamna leiriba nongpok thangbagi singkhong yoksilaklammi. Singkhongdugi manakta sansenba nupa amakhak uzaw amagi makhongda nungaina potharaga leirammi. Atanba nupaduna masigi nupasi aigumba oiraba satla khanduna parap changsilaga nupadu hongduklaga hanglammi. Nahak mafam sida kari tauribano masida pothadrabadi nahaki pothapham leitabra. Wahangdu tarubada nupaduna khumlakhi. Ai sansenbani. Ai san asina potharingaida ngaihak tamak potharibani asumna khumlammi. Sansenba nupa aduna hanglakhi. Nahakti mafam asida karigidamak laklibano. Wahangsi tarubada atanba nupa aduna marup aidi isa ani leire. Saningai thakningai leitrabada isa na khara kapsilak nupina khara thabak sude paisa thokte ngangsilak. Ai takpham khangdaduna ngauchatnana mafamse yauраklibani asumna khumlammi. Suba nomba tandraba sansenba aduna pumnamak khangladuna marup ataigi natte nahak awaba haibado adum oikhini. Nahak yararoi. Haifam takpham khangdaba angaubagi mataugum soidana oiraktuna marup nahak ngauduna chatlagani. Masigi wahisi tarubada atanba nupa aduna kina sansenba aduda hanglammi. Marup karigino sansenbana hairammi sufam nongpham khangdaba takpham khangdriba marupki lengjumda lairabagi laina tonglaga sanare. Marupnadi uba phanglamloi. Asumna laifau tinphaugi maongda hairammi. Atanba nupaduna kari karamba thoram pangthuklaga marup laisi tanthokhigadage hanglakhi. Sansenbana khummi marup yamna luba laini. Masi hek marupta paktuna leiriba makhaidi marupsi awaba oidoribani. Nupi angang ningai pharakloi khana sainagani lal tungngoi. Aduna marup mase yamna luba laini. Asumna hairammi. Atanba nupaduna marupna hairagadi masi amukta mateng tawbiyu. Sel thum kaya sanggadage hangjarammi. Sansenbana khummi marup paisa nungsa sangloida. Tawbatabu lairabagi laise marupta songsillaga naptuna leiribase hatoksi haiba taragadi marupse aina haiba khudingmak ngasidagi inba tai
Asumna hairammi, atanba nupaduna marupna haiba loinamag injarage, pakliba lai asida lauthokpiyu haijarammi. Masidagidi, marup adu, mayumda hanba tawdana, sansenba nupa adu ki khunda chatminakre. Ahanba oina atanba nupadu, sansenbagi sansingdu, numit mangani, senagadabani haiduna, senahalammi. Mahak nasu lai asitabu tanthokrabadi khanduna, sansenbagi wa amata, hiktokpa tawdana, sansenbagi matung induna, tabak thauram kaya marum, su nomlammi. Sansenbaga loinana lau urammi, sing yalammi, ingkol sambal manamasing thaba, punna thaminnarammi, nga phaminnarammi. Sansenbaga atanba nupagadu, noong mata suba nomba matam-matam gi matung inna liyaptaba asida, sahi paraklabada, yamlaba mahi marong loklammi, singgay langay pukay, tanna suona layre, nga tumhena, nungayna, sel marangkay na, tansinba ngablammi. Sansen lenggi pangba pausu, sansenba na panglammi, kun gimising aduna naglagpatabag inkang kudingmag, sansenba na lawduna, atanba maruptuga, sinaduna, tawkay amamam tawduna, mataw pangtok na rami, panglagpa makoy anigi paisasingdu, sansenba na loinamag tungsilaga tamlammi, noong maginumit amadani, atanba nupaduna, sansenba da yenglaga, marup, ay gi isada pakliba, laira bagi lay adubu, kay daw ngay, lautok hat ka daw ribano, hanglammi, sansenba na kummi, marup, ay nahayba kudingmag, iliba kudinggi, marup ki lengsumda, tongliba, sanariba laydo, maray luka daw ribani. Mapanggal sontarakto na, mahak matanta, sijak daw ribani. Ay na haujik yang bata, marudi, pazana luktare, mapanggal soyda na mag sontaраklagani, asum na hayrammi, atan banupado na, marup, mahak tadi sihan biyu, ay bungaw gadabadagi kan biyu, marup kitaw bimal, punsisimagi, kauzaroy, hayrammi, sansenba na kumlammi. Layra bagi lay, itaw tapak ibase, ay na may tiba, pira daw bani. Asum na haydo na, noong magi ayuk angan ba amada, san pabod, salgarida, pankatuna, paubora tarakun, hapsilammi, sabayaba, mayrel, kabi, alu kaya marumsu, hapsilammi, aduga mahaki atan ba marup kaloy na raga, atan ba nupadugi kunta na laktuna, atan bagi mayumda, taujilaklammi, atan ba nupadugi nupi aduna, tauriba pum na magtu, urubaduda, ang agpapoklammi, san garida yarok papaw, manamasing pum na mag, sansen ba na, atan ba nupaaduga, honjilammi, atan ba nupadugi nupitu, haraw jarammi, kwachendu na siyang laururaga, sak tungdu na sak samin na re, sak samin na baloy na ba matung, ngayhak haraw na potarabada, sansen ba na atan ba nupagi nupitu kauraga, ibe ma, hayang se, ay ko'y giitawga lang pay sa lukike, na ko'y ginamana sa ning tinalamin na ramo, marup sisu, wakal mapungpana laklabani ko. Sansen bagi artayaw ba wadu tarubada, atan bagi nupitu haraw jarammi, sansen ba na atan ba nupada, nang ginupita siyal sipibira mo hayduna, siyal sabon amakag sinarami, siyanggaw do atan ba nupana, maginupita sinarami, maginupina mo'y ba, tektakayda na hanbira o hayduna, mamamasado nokpet tawzay, siyal sabon siyanggaw do lahawi, atan ba nupaga sansen baga na, sangari pangkatuna, sansen bagi mayumda laklammi, matang ginumit nong hengan bagadi, langpayda tabag suba sa si hayduna sa lammi, matam kara langpayda layraklabada, mayumda amuk halasi hayniduna, panglagpasen sabon karadu puraga halakle, matam asidadi, sunom lagat saba pangi, selwate, mina ikay kumnay, pazana wakal laklaba matam aduda, atan banupa aduna, magi marup sansin babu, iyeng laga, nung sina hayrammi, ay gimarup, ay gihaksang dapagpa, sanariba, layra bagi laydo, layribara, haujik pawba, sidribara, asum na hanglagpada, sansen ba na nokpet taong na kumlammi. Marup, ay ko'y na nahan makay, langpay da tabak subat satpada, itaw da pakpa layra bagi laydo di, luk to ontaraga si haure. Itaw na uravadi, kigani kanduna, ay nahaydog trabani, asum na kumlaki, atan ba nupadusu noklammi, aduka hayrammi. Itaw ay suuita, soyda na magmahag, lok aduda siramlagani. Layra bagi laydo, amuk hanna ay giinakta, lakpasungan laroy. Asum na haynaduna, nok na, itaw, ay ko'y anigi pulsisi, tatok na dana, tabak suminasi. Ngasidi ay giyumda, nasal nupipo saktong halaga, hawwa hawtaba, sak sakom amamamtang saro si hayduna, atan ba nupaduna, sansen badu, puraga lakmin narami, atan ba nupado ginupito, ngasidi, may tong tangang-tangang pazaramle,
Magi masasing adu masa tanan leiramle sansinbaduna itaw hankrage haiduna sel chabun achauba amakak puthuraktuna yananaba thaurang tauramni atanba nupaduna itaw sel yanaba lairi sel dudi itaw gi loinamak oijaro itaw ngasidi nataw aigi laira sangsida ahing lekminaduna hayeng nonganbaga thabak suminaraga kainarasi hairammi puksel sauraba sansinba aduna harawnga yabiraduna sel adubusu talamba nupa aduda tangkhai ama pirammi asum tongna mathangi numit nonganbagadi sansinbaga talamba nupa aduga thabak amuk hanna suminaduna mayumda hanakre nungsiba marup phangnaduna atanbagi lairaba imungdu lairabagi laimangkiduna tandabadagi inakhunba imung oiki yonkiba lawsing pumnamak lepsinjaduna nungaina amuk panki Haujik amuk taminarasi Manipuri Phungawari Lamkoiba Thaina mamangagi wari ni Leibak amada yamna singba mathauna yamna leiba ningthau ama palame mahaksi mabuksel yamna sauramme praja khudingmaknasu luna sana tawbiramme ningthau asigi leibak ngakpagi thawongbu atopa leibak kayagi ningthau kayana kalaklamme ningthau asigi haisingba mantri amakhak leiramme mahakna leibak tugi thawong kayabu ningthau gi ayaba lauraga mantri na thoksin kaya marum panglamme ningthau mantri asiga yamna luna sana tinajarakpa hongmin kaminarakpa oibana amana amada yamna setna thajanai chatkadaba lamchat kainaramde adubu ningthaududi masa amata poklamde nongmagi numit amada mahaki thobu oiriba mantri du kausillaga hairamme mantri nahaki handak phangjagadoriba nasase nupa oire phare nupi oire phare ai yokcharage aigi oijarage hairabada mantri nasu hoi haiduna yanaramme Isorgi nongdamni mantri gi nupidu masanupa ani phaibok poklamme amana ningthau masa oina pikre amana mantri na yokhaurammi ningthau masa mantri masa anidu sauba sarep pharakle makhoi anibu ningthijana thangten lalong kaya marum sapsana mahi masing suna haihallamme nongmagi numit amadani ningthongna makhoi anibu koksilaga hairammi yengoi nakhoi animag hayengdagi lamkoiba hauro Nakoy anigi angamba matik mayaidu ningthau aina khanglage ningthau gi wadu makoy anina su yaramme nong hek nganbaga potyom thayom puduna mapa ningthau amadi mantri anibu khurum lamlaba matung lam koiba thorakle makoy gi khuchu kulai matik chana haptuna mathang bon kaya marum phawraga laklamme asum lakpasida ithat amakhak thengnaramme ithat adugi mapanda makoy anidu potharamme Asum potharaga leiringai leibak tugi ningthau amadi maharani amasung makhoigi masanupi Rajkumari duga loinana ithat aduda laklamme makhoi anina leiriba mafamdu tana laklamme mafamdugi nakanda leiriba luraba pukri amagi mayaida sana thambal amakhak salibaduda ningthau maharani amadi Rajkumari na munna yenglamme Rajkumari na yamna pamjana sana thambal duda yenglamme lam koiba lakliba nupa anidusu munna yenglaga leiramme ningthau aduna lam koiba nupa aniduda hairamme he mahasoi nakhoi anisi nasaksu yamna manai nakhoibu mafamsida kari tawba laklibano nupa aniduna lebak asigi ningthaurel aikhoi anina laksabadi lam koiba oina laksabani asumna khumlamme ningthongna makha tarakki nakhoi se asamba sumande aduna nakhoi anigi marakta sanagi thabalsi heklaga ningthau aingonda katpa hanbaduda isanupi se thajarage sanagi thambal se heklo asumna hairamme makhoi anisu sangyeng naba pambadagi heksage hoi haiduna yaramme nupa anidugi marakta ningthau masa oibaduna ningthau masa nupidudi henna pamlamme maramaduna sungsoi soidana mana phangnanaba wakhal khalamme karigumba marup Mantri gi masana thambal si hekpa hankrabadi Rajkumari si phanghoraroi adunadi mantri masa si lamthabada hana luraba isingi khonung sida mahak chongthan khrage haina khalamme ningthauda aikhoi sangeng jarage haijaramme ningthau aduna iren khong pukri asabuduki mapanda sap manana nupa anidu lephallamme aduga swa haina tharamme nupa aniduki marakta
ꯂꯧ ꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯌꯥ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯨꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯗꯤ ꯄꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛꯂꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯅꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯞꯂꯞꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯦꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯗꯣꯝ ꯃꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯗꯪ ꯗꯪ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯊꯧꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯣꯡꯊꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯔꯩꯄꯥꯛ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯁꯦꯜ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯀꯠꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯧꯒꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯈꯟꯈꯤ꯫
Rajkumarigi mama mapa anidusu masanupi ningthina sinaramlaga maraybakta hankre. Asum tauna laybaktu ingna tapna panki.